Seni geçen de gördüm. Gördüm anladın sen. Ne diyorsun abla ya? Ağzıma sürmedim. Götüne mi sürdün? İnkar etme bak gider anneme söylerim. Bir iki dal arada öyle işte. Görmemiştim geri zekalı. Kaç yaşındasın sigara içiyorsun? Neyse şimdi senin parfümünü sıkıyorum. Hırkanı da giyiyorum. Bak ayakkabını da giyeceğim dışarı çıkıyorum. Lan hayır hırkamı ver giyemezsin. Anlamadım bir vızıltı mı geliyor oradan? Yoksa anneme mi seslensem? Dur. Siga. Dur söyleme dur gözünü seveyim. Artık kölemsin. Kahpe.